Bona tɛ́tɛ́ na bona yeyɛ nde díndolo na musango ɓá ɓɛ́ ɗoŋgo lásu ó dina lá tɛ́tɛ́ múna na mudi musangi. Ó nyóla jówɛ lásu lá wɛ́ŋgɛ̄ dimaláláŋga ó myéŋgé má David ebwéya na ɗômna na mɔɔ́ dikwále ná miembá mí ɓanɛ́ má ɓosó. Ndé ná dimaláŋgá mɔ́, esɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgeye Yehóva mwěŋgé mwá esésé na léya tɛ́ yikólá lěmɛ. Na léya tɛ́ yikólá lěmɛ na lokoli la midumbu. Ke na longi na ngudi nyɛsɛ na mulema esi besu. Osesa loba lam la mɔ́. Osesa loba lam la mɔ́. Oniola bwana kusino. Oniola bwana kusino. Dina longo disesa be pokopoko onyola bebolo bongo bendene. Di mabélɛ owá na muyáó ó ɓôn ɓwá wɛ́ŋgɛ̄, ná wa mɔ́mɛ́nɛ́ ó namsɛ ɓôn búnyá na eyalá ŋgɔ̄, ó ɓole bisɔ́ mɔ́, ná mɔ́ ndé é ɗaŋgwanɛ bisɔ́ ó dína lá Yésù Kristo. Amen. Myéŋgé má David ebwéya na ɗômna mɔɔ́, miembá mí ɓanɛ́ má ɓosó ótên é tilá ɓɛ̌ ná, Alelulia! Na mapandísɛ́ Yehóva na muléma mwâm mwɛ́sɛ̄, ó jákɔtɔnɛɛ́ lá ɓá tɛ́m ná sim na ó mwembá. Ɓeɓoló ɓá Yehóva ɓe koló, ɓé bíán na ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá māɓwánɛ́ mɔ́ muniɛŋgɛ. Amen. Ɓona tɛ́tɛ́ na ɓona yeyɛ, mûn mwěŋgé, mwé ndé tɛ́ tina mí myěŋgé, mulúlɛ́ mɔ́ á wasínɔ̄ ná á sí kimɛɛ mɔ́ ó byala ɓá luŋgɛ́, mɔ á ɓǎ byala na byala ɓé ɓǎ ɓéná ɓajû ɓá tánɔ̄ ɓasɛ́ɓɛ́nɛ̄ ɓwǎm̀bò ɓwábù. Ó mîn mí ɓanɛ́, dimembá diɓókimɛ́nɛ́ ɓote á ɓeɓotédí ná mwéndé esésé. Alelulia! Yehóva á sésa ɓɛ́. Ɓona tɛ́tɛ́ na ɓona yeyɛ, mulɔ́ŋgɛ́ ŋgoso ó mûn púlí mwáō a púsɛlɛ ná a mapandisɛ. Na muléma mwáō mwɛ́sɛ̄ ndé a láŋgwá pɛ́ ó wɛ́ni á māɓolanɔ́ níka. Ó jákɔtɔnɛɛ́ lá ɓá tɛ́m ná sim na ó mwembá. Ɓándoló ó Kristo, eɓánjá ótên ndé esésé e enɔ̄ mbálɛ eyala moto á māpúsɛlɛnɔ́ mɔ́ na muléma mwáō. Ótên ndé ɓosáŋgí ɓwá eyala ɓó máliɛlɛnɔ́ nyólo. Wa sésá ndé tɛ́tɛ́ nɛ́nī e. Kómɛ́nɛ́ nɛ́nī mulɔ́ŋgɛ́ ŋgoso á māɓwánɔ́ yɔ́ŋgí ná á lɔ́ŋgɛ ó ɓetɛ́mbɛ́dí ɓáō ɓɛ́sɛ̄ ónyólá na abína ɓeɓoló ɓá Yehóva ɓé koló ndé ɓé bíánɛ́ pɛ́ na ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá māɓwánɛ́ mɔ́ muniɛŋgɛ. Tɔ loŋgɛ́ ɓetɛ́mbɛ́dí ɓá póndá ɓé púlá ndé ó ɓola wá kekisɛ nɛ́nī o tɛ́m tɛ́ idiɓa á búnyá. Muléma mɔ́ŋgɔ̄ mú lóndè ndé na esésé. Muléma mɔ́ŋgɔ̄ mú lóndè ndé na esésé. Dímbɛ́lɛ́ mbɛ yɛ́sɛ̄ ó mɔ́ŋgɛnɔ́ ná wenɔ́ wɛlɛ́ kɔ́ nyóla máō mú mabwánɔ́ ɓɔ́ŋgɔ́. Dímbɛ́lɛ́ kekisɛ wéná nō wɛlɛ́ ɗoŋgamɛ. Oítiŋgámɛ́ tɔ mɔ́mɛ́nɛ́ ó musɛ́ tɔ munyɛŋgɛ wâ kɔɓɔnɔ́ yɛkɛ itɛ́ŋgɛ́. Pétísɛ́ jɛ́nɛnɛ lá Yehóva ó muléma mɔ́ŋgɔ̄ ó lɔ́ŋgeye mɔ́. Obote tɛ ni mbadi yɛkɛ tɛ́ŋgɛ́ bunya bú mɛndɛ́ suliyaka bwâm o Kristo Yesu nya busangi. Amen. Na mabolande wa masoma Yehova nyandolo o nyola muyau mongo matimbiseleno pe nya bunya te. Wesele na bun bube bwasu dina longo di sesabe. Pepele milema masu na mbale. Disibɛnɛ etɔmtɔ ewɔ na wase nde dibɛnɛ nde njai na wa. Wanyena nusima pote, wanyena nyebebe ponda ese, wanyena numabwe munyenge ke dimasesa owa. Leye biso ojemba bebolo bongo o tete na muititi mwa bato ba benama. Na mabele wa ordinala Yesu Kristo na wa beye mikusa na bana banyuwe nin kengenga mulema na mabele wa ordinala Yesu Kristo onyola babowedi na onyola bato babeboa na mabele owa ordinala Yesu Kristo onyola baba msoloki bamachaka be bamayanga be na mabele wa o dinala Yesu Kristo onyola mamboa masu onyola mindi masu na nyola ekombo asu mabele wa onyola mwemba mongo tete eselena mubende kaponda ngena eyala ebiseno biso diakotone la batem na sim nde na mwemba na mulonge okengenga juki alongo odinala Yesu Kristo sango. Amen.